Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Pa 6 August chaka cha 2025. Pa 6 August chaka chilichonse timachita chaka chakusandulika kwa Ambuye m'maonekedwe. Zikomo Mbuye tili pano tiloleni timange misasa. Nyimbo yake imaja 1 ndi imeneyo. Lero pamene Ambuye Yesu akusandulikanso m'maonekedwe, afuna kuti nafenso moyo wathu zisandulika, moyo wathu zitembenuka, moyo wathu zipanga transfigure, moyo wathu zitsika pa phiri ndi kukabereka zipatso pansi. Kodi ndi kutembenuka kwa Ambuye m'maonekedwe tsiku la lero akukuyankhulani motani, akundiyankhula motani? Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Daniel, mutu wa 7 ndime ya 9 kulekeza 10, kudzawerenganso 10, 13 komanso kulekeza 14. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Enoch Tom kuchokera ku St. Teresa of Child Jesus Chisitu Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo salimo yathu ndi salimo namba 97. Ambuye ndiye mfumu yolamulira dziko lonse, chauta amalamulira anthu onse, tizikondwera naye. Mwina atu ena timanyasidwa ndi ulemerero wa Ambuye wathu. Mutafunanso mutha kuwerenga mawu achiwiri kuchokera mkalata achiwiri ya Petro, mutu wa 1 ndime ya 16 kulekeza 19. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Venancio Chaomba kuchokera ku St. Anthony Parish mu Archdiocese ya Cape Town mdziko la South Africa. Ndipo mawu athu amumthenga wabwino chaka chino tikuwatenga kuchokera mu mthenga wa Luka, mutu wa 9 ndime ya 28b kulekeza 36. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeniso tabale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Yesu aulula nkhope yake. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Danieli. Ine ndikuyang'ana ndidaona mipando yaufumu ikuyikidwa pamalowo, ndipo mkulu amene analipo chikhalire adakhala pa mpando umodzi. Zovala zake zinali zambee ngati chipale, ndipo tsitsi lake linali loyera ngati ubweya wankhosa. Mpando wake unali wonga wa malawi a moto, mikombero yake ngati moto woyaka. Mtsinje wa moto udatuluka nkumayenda patsogolo pake. Panali chinamtindi cha anthu ontumikira. Panalinso chinamtindi china chochuluka kupambana chinacho. Chimenechi chidayima pamaso pake. Tsono bwalo lidayamba kuweruza, ndipo mabuku adasegulidwa. Pamene ndinkaonabe zinthu m'masomphenya usiku, ndidaona wina ngati mwana wa munthu akusika ndi mitambo yakumwamba. Atayandikira mkulu amene analipo chikhalire uja, ena adamuperekeza kwa mkuluyo. Pamenepo adampasa ulamuliro, ulemerero ndi ufumu, kuti anthu a mitundu yonse, a mafuko onse ndi azilankhulo zosiyanasiyana azimtumikira. Ulamuliro wake ndi wamuyaya, sudzatha. Ufumu wake ndi wosagawikana, ndipo sudzawonongedwa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu ankalata yachiwiri ya Petro. Ife sitidatsate nthano zongopeka chabe, pamene tidakudziwitsani za mphamvu zawo ndi zakubweranso kwawo kwa Ambuye athu Yesu Khristu. Koma tidachita kuona ndi maso athu ukulu wake. Iye adalandira ulemu ndi ulemerero kwa Mulungu Atate, ndipo
adamufikira mawu ochokera kwa Atate aulemererowo akuti, uyu ndi mwana wanga okondedwa amene ndimakondwera naye. Ndipo mawu amenewa ifeyo tidawamva kuchokera kumwamba, chifukwa tidali naye pamodzi pa phiri loyera lija. Motero tikudziwa ndithu tsopano kuti mawu aja aneneriwa ngoona. N'kwabwino tsono kuti muwayang'anisise ngati nyale yowala m'malo a mdima, kufikira nthawi imene kudzayambe kucha, pamene nyenyezi ya mmamawa idzayambe kuwala m'mitima mwanu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 9 ndi 28b kulekeza 36. Tsiku lina Yesu adatenga Petro, Yohane ndi Yakobe nakwera nawo ku phiri kukapemphera. Pamene iye ankapemphera, maonekedwe a nkhope yake adasandulika, ndipo zovala zake zidachita kuti mbee kuyera. Nthawi yomweyo anthu awiri adayamba kucheza naye, anali Mose ndi Eliya. Maonekedwe awo anali aulemerero, ndipo ankakambirana za imfa ya Yesu imene ankayenera kukafera ku Yerusalemu. Nthawi imeneyo nkuti Petro ndi anzake ali mtulo tofa nato. Koma pamene adadzuka adaona ulemerero wa Yesu ndiponso anthu awiri aja ali naye. Pamene iwo aja ankalekana naye, Petro adauza Yesu kuti, aphunzitsi, ndi bwino kuti ife tili nawo pano tiloleni timange misasa itatu, wina wanu, wina wa Mose, wina wa Eliya. Sankadziwa zimene ankanena. Akuyankhula choncho padafika mtambo ndiwaphimba, ndipo ophunzirawo adagwidwa ndi mantha. Mu mtambomo mudamveka mawu akuti, uyu ndiye mwana wanga amene ndidamsankha muzimvera. Mawu atamveka choncho, ophunzira aja adaona kuti Yesu ali yekha. Iwo adangokhala chete masiku amenewo, osauza wina aliyense zimene adazionazo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Abale ndi alongo, monga ndanenera, lero pa 6 August tikuchita chaka cha kutembenuka m'maonekedwe kwa Ambuye Yesu. Tisayiwale kumene tikuchokera, kuti dzuloli timanena kuti adatengera ku Kazereya Filipi nkumafunsa kuti kodi anthu amaticha, ndipo zangogwirizanadi ndi chaka cha tsiku la lero. Nde anthu adanena zambiri, kenako Yesu nkuyamba kuwauza kuti inde mwalasa, mwalondola, ndine mpulumutsi olonjezedwa uja, koma ndidzasauka, ndidzazuzidwa, ndidzaphedwa, ndidzayikidwa. Akuti zonse zija atangoyamba za masautso, they shut completely their minds, samamvaso. So anali anthu osowa mtendere. Immediately tidaona yamba kulimbirana maudindo, ine ndidzapita ku health, ine ndidzapita mmene zikuchitikira tili mkatikati mwa nyembo za alliance. Nde anthu mmalo momona kuti Malawi tidzamtumikira bwanji, mumva kuti alliance yavuta, akulimbirana maudindo, chani zavuta, adzakhala kuti mchipani chayambana, akulimbirana maudindo. Why? Monga ophunzira aja, our focus imangokhala pa zabwino. Timayiwala kuti glory follows the cross. Palibe zabwino zimene tingazipate osaziperekera nsembe, osabwera masautso. Nde Ambuye Yesu akuwatengera pa phiri. Tisayiwale the mountain ndi malo opempherera, ndi malo of encounter, ndi malo okumana ndi Mulungu. Koma chimene akuwatengera pa phiri ndi chani? Afuna wana akalimbitse. Koma tisayiwale kuti the valley ndi malo opangira witness. So Mulungu amatitengera pa phiri kuti tikalimbitsidwa, tibwere muchigwa kuti tikachitire umboni. Ndi kutembenuka m'maonekedwe kwa Ambuye Yesu. Ndimafuna kuti mwachangu kwambiri tilibe nthawi tisinkhesinkhe maphunziro awa. Loyambirira lipite kwa inu achinyamata, kwa inu azibambo, komanso kwa inu azimayi, kunena kuti Mulungu amadziwa nthawi yake yodziwulula. Nchifukwa chani ndikukamba izi? Nthawi zina we force God to reveal himself to us on our own terms. God knows better when to reveal.
keep walking. Ino achinyamata nthawi zina kuti ndakhala ine sukulu ndamaliza chaka ino ndi cha 7 university basi ndangovutika ine bwezi ayi Mulungu amadziwa nthawi yake yodzadziulula. Keep walking. Ophunzirawa kose kuja akhala naye musaiwale kuti ulendo wapita ku Yerusalemu. Koma tsopano Mulungu Yesu anaona kuti nthawi yanga yoti ndidziulule ndionetse ulemerero wanga ndinoyi pa nthawi yake. You may be longing for answers. You may be longing for destiny. You may be longing for friendships. You may be longing for wealth. You may be longing for success. Keep walking. Munthawi yake Mulungu adzipanga review kwa inu. Don't force identity. Be patient enough. Azibambo, don't force success. Ambuye susana ti komatu pota ophunzira afuna adziwe kuti which is which pa nthawi yake inakwana. Ndipo ikwa inu azimayi athu azichemwali anga. I say to you, don't force to prove your wealth. Nthawi zina anthu timaononga zinthu chifukwa timafuna anthu adziwe kuti ndine ndani, anthu adziwe kuti ndinooneka bwino. Ndikamakamba izi azimayi amandikwira mpaka to the point kuti kuocha nkhope andidziwe kuti ndili ndi malooks. Ayi, wabwino ndo wabwino, oyipa ndo wabwino, oyipa ndo oyipa. Chachiwiri ndi kutembenuka maonekedwe kwa Ambuye Yesu. Akuti anatengera ku phiri, ndipo ku phiri kumeneko amakapemphera. Remember, prayer opens doors to change. Ndineyo amene ndimasintha, sikuti ndi Ambuye amene amasintha. So pamene ndikupemphera kwambiri zitseko zimatseguka zoti ndimamba kuona zinthu mosiyana ndi mmene ndimaonera. Keep on praying. Ino achinyamata, cultivate prayer. You see things differently from the way you've been looking at them. Ino azibambo, keep on praying. Be leaders at prayer. Timamva kuti abambo timanena kuti ndife mutu wa banja. Monga Yesu Kristo anali mutu wa mpingo. Koma tikaona Yesu Kristo anali wansembe, anapereka moyo wake nsembe. Yesu Kristo anali king, amalamulira mwachilungamo, mwamtendere, mwachitsanzo. Komanso anali mprofeti, amaphunzitsa. Kodi ife azibambo tikamati ndife mutu wa banja, do we take even the priest law into the family? Adawatengera pa phiri kuti akapemphere. Prayer changes perception of things. Chachitatu, ndimafuna nditsindike fundo iyi. Not everyone can climb the mountain with you. Iye adatenga Yakobe, Petro ndi Yohane. Ophunzira aja analipo ambiri, sanatenge wina aliyense. Ambiri mmoyo uno timafuna aliyense atombere m'manja, timafuna aliyense ativomereze, timafuna aliyense atikonde. Aya abale, not everyone can climb with you. Some will hold you back. Ena m'malo moti azikuthandiza kamakwera phiri, ukumva kuti ukuyitanidwa ku nsembe, ukuyitanidwa ku sister. Ena ndi pamene amakukoka kuti yayi amwene nzofuira ndisachikale. Ayi, not everybody can climb with you. Sankhani amene mungakwere nawo phiri. Amene angakuperekezeni mchikhristu chanu, good and fine. Amene angakuperekezeni ku business yanu, good and fine. Amene angakuperekezeni ku political path, good and fine. Amene angakuthandizeni kuti boma zinthu ziyende bwino, good and fine. Koma if you expect everybody to climb with you, mungwa mulephera muchita manyazi. Chifukwa Ambuye Yesu adasankha Petro, Yakobe ndi Yohane. Sikuti ena aja anali oyipa. Ayi, be careful who you do life with. Ino azibambo. Some brothers, amene amati hablo kagundeni, munthu wankulu chief, will just drain your energy. Alipo anthu ena amangofuna azidya maprofit amene mmapanga. Muzingoledzera, muzingokambirana zozerezeka, zazimayi, zachani. Not everybody can climb with you. Sankhani abambo amene mmanena kuti abro awande abroad. Kodi ndi abro amene amayendera banja lanu, ndi abro amene amalimbikitsa ana anu, ndi abro amene amalimbikitsa chikhristu chanu, ndi abro amene amakutchallenge kuti ase apa pamwe apanga zombwambwana. Sangakuzeni pagulu koma ukakhala pa awiri kuti ase usadzapangeso ndizofoira munapanga zija. Mukane ndrama zimene jamene ujankatangale. Koma ambiri amene timati ablo ndi amene amatibweza mbuyo. So I'm saying not everybody can climb with you. Others are there to drain your energy. Azimai, guard your circle. Be intentional who influences your desires. Alipo ena amene amapanga influence moyo watu, akungoononga moyo watu. Be intentional muzimene mukufuna kupanga. Ndipo chachinayi, listen to Jesus. Kunja kuti kuli mawu siyana, mawu andale, mawu achikhalidwe, mawu business, so many voices. Mmene timachita novena
ya kudza kwa Mzimu Woyera, bambo lekaleka adatsindika pa nkhani imeneyi. Ndi liwu lokhala Ambuye Yesu limene sitilidzudzula, ndi liwu lokhala Ambuye Yesu limene silimatiweruza, ndi liwu lokhala Ambuye Yesu limene limatilimbikitsa, limatitonthoza, limatipatsa mtendere, limatithandiza kuti tikhwime, limatithandiza kuti tiyanjane ndi Mulungu. Akuti muzimvera Iyeyo. Potsirizira, don't pitch tents on the mountain. Titsike, don't get comfortable on past victories. Atatembenuka m'maonekedwe, ophunzira chakukondwa ati Petro amango yankhula zirubweru, timange matenti pa, tizikhala mpano. Iwo kamata azikhala kuti, koma Ambuye Yesu anoza, tenti tsike, tikagwire ntchito pasi. The point is, don't pitch tents on the mountain. Go down, work for better. Chifukwa chonena kuti dzulo ndinachita bwino, dzulo ndinapanga profit. Chifukwa chonena kuti dzulo zinthu zidandiyendera, ndisakhutitsidwe. I should keep working, keep improving, keep striving. Ambiri ndithu, we are so comfortable ndi past successes. Chifukwa choti ukwati wanu unaenda bwino, kunali ma DJ anthu anakusupani, basi kungokhala imeneja ndi stepping stone towards greater heights. Chifukwa chonena kuti ine dzulo assignment imene nandipatsa diocese, kapena assignment imene nandipatsa boma, kapena assignment imene anakupatsani Mulungu inapambana, sizotanthauza kuti lero mupinde manja. Ayi, pitani pansi pa phiri, kachitireni umboni. Ndinayamba ndimaonena kuti pa phiri ndi pamene timapeza chilimbikitso. The mountain is there to strengthen us. The valley is there for us to witness. Pamene zinthu zikutiyendera tidziwe kuti tili pa mountain, koma nthawi ikwana yoti titsike, ndi nthawi yoti tipange witness. We should bear witness, tikachitire umboni. Dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen.